Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kicau mania dimanapun Anda berada. Pada kesempatan video kali ini saya mau membagikan video tentang pengobatan murai batuk ya. Kemarin teman-teman itu banyak yang tanya tanya masalah pengobatannya. Ini saya bikin simple ya teman-teman. Katanya itu berbelit-belit. Nah, ini aku bikin simpelnya tuh gini. YouTube juga sudah yang rekomendasiin suruh buat channel lagi, tapi ya gimana ya, baru ya maksudnya bikin video lagi ini baru sempet. Dan jadi yang pertama itu kalau burung teman-teman batuk-batuk itu kasih antibiotik dulu teman-teman. Antibiotiknya boleh pakai Tremizin B, Tremizin S, Tetaklor, apalagi ya, yang intinya antibiotik lah teman-teman. Aku kenapa kok dikasih antibiotik, biar burungnya itu enggak enggak, bulunya itu enggak ngembang. Jadi harus dikasih antibiotik dulu 5 hari. Aturannya gimana ya, lihat kemasan ya teman-teman. Kemasan itu ya kalau buat ayam ya dikasih jangan kebanyakan, orang ini kan burung kecil. Nah, habis dikasih antibiotik 5 hari itu burung itu dikasih madu setengah sendok teh atau 1 sendok teh di cepuknya ukuran yang itu ya teman-teman, tuh bukan cepuk yang buat mandi tapi yang buat itu fur teman-teman. Nah, dikasih madunya di situ, biarin burungnya itu minum. Jadi 5 hari pakai antibiotik, 5 hari dikasih madu. Tapi catatannya teman-teman, jangan dimandikan burungnya, jangan dijemur, jangan disuruh bunyi diledek-ledekin lah. Intinya burung itu suruh istirahat, dikerodong, ditenangin lah, jangan dihindarin sama bunyi-bunyian gitu. Biar burung itu tenang, enggak banyak bunyi lah gitu ya teman-teman. Nah, kalau teman-teman udah rawatannya udah enggak dimandiin, enggak dijemur, enggak diledek biar bunyi, itu 5 hari teman-teman. Nah, nanti 5 hari berikutnya pakai madunya itu jemur pagi teman-teman. Jadi sambil dikasih madu jemur pagi, dikasih cepuk yang besar kayak yang sebelah kiri itu loh teman-teman. Nah, cepuk. Kalau burungnya mau mandi, ya udah mandi, enggak apa-apa teman-teman, jangan disemprot. Tapi rata-rata ya burungnya itu pasti mau mandi, karena kalau dikasih madu itu tubuhnya mungkin gatel atau gimana itu, terus mandi. Kalau nggak mau mandi ya nggak usah, nggak apa-apa. Ini aku evaluasi ya teman-teman. Evaluasinya itu sekian banyak yang WhatsApp saya itu banyak yang sembuh burungnya. Tapi ada juga yang nggak sembuh. Karena karena mungkin dia lihat channel saya itu kelamaan teman-teman. Jadi udah berbulan-bulan baru nyoba diobatin pakai yang saya bagi di channel. Tapi kayak gini teman-teman, sembuh apa enggaknya itu ya Tuhan yang ngasih ya. Saya nggak nyamin burungnya teman-teman itu sembuh. Karena apa? Karena burung kan beda-beda ya, imunnya itu beda-beda. Tapi kayak gini, alangkah baiknya dicoba gitu loh, daripada burungnya nggak diobatin malah batuknya tambah parah, batuk terus jadi burungnya ngembang tambah sakit. Alangkah baiknya ya itu teman-teman nyobain pakai yang cara saya lakukan. Sembuh ya alhamdulillah, kalau nggak sembuh ya teman-teman belajar dari channel yang lain. Karena ini itu cuma pengalaman pribadi ya teman-teman, saya
bukan dokter hewan, juga bukan ahli pengobatan juga enggak. Ini karena saya kebetulan gitu loh ya teman-teman, kebetulan pakai cara itu burung saya sembuh. Nah burung saya itu yang ini ya teman-teman, di depan itu udah lagi mau mabung, anakannya udah banyak dan sudah nggak batuk, udah nggak serak, intinya sembuh ya teman-teman. Itu ya teman-teman, sudah jelas. Semoga bermanfaat dan tidak bertele-tele ya teman-teman. Itu udah saya bikinin video yang jelas. Kalau belum jelas juga ya gimana ya, mungkin saya nggak bakat jadi pembicara. Semoga membantu teman-teman yang burungnya lagi sakit dan bisa sembuh. Ada kurang-kurangnya mohon maaf ya teman-teman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.